I ni gyd yn ymwybodol iawn o'r ffaith bod ymarfer corff yn dda i ni, ond hefyd, i ni eisiau teimlo'n dda, i ni eisiau gwisgo pethau sydd yn edrych yn neis. Felly, mae dyn ni ddetholiad o ddillad a fydd yn neud i chi deimlo'n dda tra i chi wneud rhywbeth da ar gyfer eich corff chi. Wel, mae hwnna'n swnio'n dda iawn, Helen, mae rai fi weid. Just a peth. Ie, indeed. Indeed, yn wir. Wyt ti'n posh a ddim O, dwi'n dweud. Saesneg a bob dim. Reit, ble ni dechrau? Pwy sydd gyda ni ddechrau? Mae Margaret gyda ni yn gynta. A mae gwisg Margaret yn hyfryd perffaith ar gyfer y tywydd i ni yn anffodus yn delio ar hyn o bryd. Felly mae'r got yma yn got perffaith ar gyfer y glaw. Mae'n ysgafn, mae'n dod o Marks & Spencer's, mae'n 99 pint, felly yn got i chi'n mynd i fuddsoddi ynddi, ond yn got ar gyfer pob adeg o'r flwyddyn. Ni'n gwybod bod glaw yng Nghymru drwy'r flwyddyn, a'n liw sydd yn addas i wisgo gyda gwahanol liwiau hefyd, a hefyd bod y ffaith bod na hwd arni, felly i chi'n gorchuddio'ch gwallt chi sy'n bwysig iawn. Mae'n hyrach te yn y cefen, yn dyw i, fel rhyw gwt bach. Oes, mae hwnna'n neis iawn, a mae'n ychwanegu at y ffaith bod e'n edrych yn fwy stylish, yn lle bod e just a mae'r belt, mae'n tynnu mewn ar y wast hefyd sy'n edrych yn hyfryd. A ni di roed trwsys syml di gyda bach o stretch yn ddefa. Ni eisiau bod yn gyfforddus wrth gwrs pan i ni yn mynd i gerdded neu pan i ni yn ymarfer, os ydych chi'n licio wneud yoga neu beth bynnag eich chi'n hoffi. Felly, ni wedi mynd am lliwiau syml. Mae di wastad yn dda ar gyfer unrhyw un. I fi'n bersonol, fi wastad yn mynd am dillad ymarfer sydd yn ddi achos mae'n saff. Ond mae hwn yn edrych yn hyfryd. Ni wedi rhoi trwsys o Marks & Spencer's yn 5 pint ar hugen. A wedyn y trainers, yr sgidiau, o George yn Asda am 12 pint 50. Waw. Sy'n fargen, maen nhw'n gret. Ond hefyd yn gyfforddus iawn ac yn edrych yn stylish. Yn edrych yn dda, ie. A na'r peth, falle bod Margaret eisiau mynd am dro bach a mynd stop am goffi fach tra mae wedi mynd mas am dro. Felly mae hon yn outfit perffaith ar gyfer wneud hynny. Ie, ond dim yn y tywydd yma. Diolch yn fawr, Margaret. A nesaf mae Lwrys. Nawr, ni wedi mynd ychydig bach mwy mentrus a dewr gyda'r lliwiau fan hyn a roed y leggings oren. Fi'n wrth y modd, fi'n credu bod nhw'n edrych yn gret, yn enwedig pan ni'n cyfuno nhw gyda di. Mae'r hoodie yma yn gret ar gyfer rhywun ifanc gyda River Island branding mawr ar hwn. Chi ddim yn mynd i fynd ar goll, bach o sparkle ynddo fe hefyd. Mae gwisgo dillad ymarfer yn rhywbeth i ni'n neud nawr drwy'r amser. Mae Covid wedi rhoi ni mewn ffram o feddwl o gallu gwisgo pethau fel yna allan ar y stryd fawr. Ond ni wedi, mae'r thema lliw oren yn mynd trwyddo i'r sgidiau yma hefyd. O ie nawr, fi'n gweld na. Sy'n cyfuno y di a'r oren o Marks & Spencer. Mae'r rhain yn 35 pint. Ond nag nhw'n stylish, nag yw hwnna'n edrych yn wisg hyfryd ar gyfer... Chi'n gwybod, does dim rhaid i hwn i fod ar gyfer ymarfer corff. Mae bron yn edrych yn rhy dda i wneud ymarfer corff, yn dyri? Ni'n stylish iawn yn ymarfer corff i ni. Felly, ie, dyna'r wisg yn ei chyfanrwydd fyna gyda Lwrys. Diolch yn fawr iawn i ti. Ie, mae'r coch. Yndi, coch oren. Mae'r lliwiau yn hyfryd, a mae lliw yma yn... Fi wrth y modd ar lliw yma. Mae hwn yn rhyw fath o... Fi'n mynd gwybod, mae fel rhyw fath o porffor ultraviolet. Mae e'n fwy llachar na just piws, ydw e. A bron ti eisiau rhoi cwtch, achos mae e'n neis ac yn fluffy, yn dydi? Mae e. Mae hwn yn dod o Marks & Spencer, 29 pint 50. A wedyn wedi cyfuno gyda'r leggings print. Nawr, os ydych chi yn ymwybodol o'ch maint a falle bod chi ddim eisiau gwisgo rhywbeth fel oedd Lwrys a'r trwsys oren, mae angen bod chi'r coesau i gallu cario nhw. Mae rhain yn drwsys sydd yn fwy flattering os ych chi'n fwy conscious o'ch coesau, felly mae dewis un o'r lliwiau sydd yn y print. Mae'r trwsys yma, mae'r wisg mae i gyd yn dod o Marks & Spencer's. A maen nhw gyd yn lycra, sydd felly maen nhw'n hawdd i'w gofalu amdanyn nhw.
A mae'r trainers yma o Marks & Spencers yn 39,50. Eto, i ni wedi cyfuno'n lliwiau ni gyd, felly mae'r steil yn bwysig. Pan i chi'n gwisgo gwisg ar gyfer mynd am dro, chi eisiau teimlo neis bod ych chi wisg sy'n mynd i wneud i chi eisiau mynd mas o'r tŷ, felly mae hwnna'n edrych yn hyfryd. O'n i siarad â Alun cyn yr rhaglen yn dweud blynydde maith yn ôl, bys ti'n gorfod mynd i siop ffitrwydd i gael dillad. Ond maen nhw ar gael nawr ym mhobman yn diw nhw. Ydyn, yn yr archfachnadau a'r siopau stryd fawr i gyd. Gret, diolch yn fawr iawn. Diolch Helen. Gret.